итегез. Сәлам! Үскәндәрем, әйдәгез без һеҙҙең менән танышып китәйек. Минең исемем Амихан була. Амиля була. Амин Алһыу. Мин Нәргизә булам. Минем исемем Амия. Әмирә әйбет. Беҙҙең арала иң бәләкәй ҡыҙыҡайҙың исеме Алһыу. Эльсан апай, бұл бесәйҙе һин алып килдеңме? Ошоно әйтәһеңме? Әйе. Мин алып килдем. Уйналғамы? Үскәндәрем, был бесәй ябай түгел, ул тылсымлы бесәй. Тылсымлы бесәй? Ул нишләй белә? Әмирә үткәнем, был хаҡта Динә Байталхина ижад иткән Зәңгәргүҙ әкиәттәренән белерһегеҙ. Хәйерлә Ләйсән. Хәҙер үткәнем, киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон заманда киң Ырымбур далаларындағы бер ауылда бәләкәй генә ҡыҙыҡай йәшәгән ди. Бына һеҙҙең һымаҡ. Уға 5-6 йәштәр самаһы булған. Атаһы көнө буйы яланда эшләгән. Мал-тыуар ҡараған, әсәһе өй эштәренән бушамаған. Ә ҡыҙыҡай көнө буйына бер үҙе уйнаған. Бер үҙе тигәс тә бөтөнләй яңғыҙ булмаған ул. Һәр ваҡыт уның эргәһендә зәңгәр күҙле һоро бесәй балаһы уралған ди. Бәләкәс кенә, йомшаҡ йән эйәһен бик тә яратҡандар был өйҙә. Иркәләп уны Зәңгәргүҙ тип кенә йөрөткәндәр. Бына беҙҙең бесәйебеҙҙең исеме лә Зәңгәргүҙ булһын. Килештекме? Килештек. Зәңгәргүҙ өйгә тәҙрәнән тәүге ҡояш нурҙары төшөү менән мыр-мыр-мырылдаҡ йырҙарын йырлап ҡыҙҙы йоҡоһонан уятҡан. Ә тегеһе бесәй балаһын көндәр буйы йүргәктәргә урап, башына яулыҡ бәйләп ҡурсаҡ урынына уйнатҡан. Үҙе менән уйынсыҡ шикелле булашҡанды бик үк йәне һөймәһә лә, ҡыҙҙың был ҡыланыштарына Зәңгәргүҙ түҙгән. Сөнки баланы ла уның ата-әсәһендә үҙ күргән бесәй. Бесәйҙәрсә уларҙы яратҡан. Шулай итеп, көн артынан көн үткән, бесәй дә ҡыҙ да яйлап үҫкән, яйлап аҡылға ултырған. Шуны әйтергә кәрәк, улар гел бергә йөрөгәндәр ди. Дуҫлыҡтары бесәйҙең ҡаймаҡ яратыуы арҡаһында ҡапыл боҙолоп ҡуймаһа, улар һаман да мажараһыҙ, ниһәт әкиәтһеҙ, йырһыҙ көн күреп ятырҙар ине. Ул көнө ҡыҙҙың әсәһе урындыҡтағы ашъяулыҡ өҫтөнә яңы ғына айыртылған ҡаймаҡ килтереп ултыртҡайны ди. Ҡыҙ һәм уның ата-әсәһе ҡалаҡтары менән туҫтаҡҡа үрелеп тә өлгөрмәгән. Бесәй балаһы ялт итеп ризыҡ янына һикереп менгән дә, сөпөлдәтеп ҡаймаҡты эсә лә башлаған ди. Апау, тәртипһеҙ! Тип ҡыҙ үҙенең ҡалағы менән бесәйҙең башына шаҡ итеп һуҡҡан икән ди. Юғал күҙ алдымдан, тәртипһеҙ! Тип әйтеү булған бесәй арҡаһын дуғаландырып, мырау! Тип ҡысҡырған да юҡҡа сыҡҡан ди. Мырау! Бесәй балаһы ҡурҡып тирә-яғына ҡарап иҫәңгерәп торған да, яғымлы ҡатын-ҡыҙ тауышын ишеткән. Йомшаҡай, Зәңгәргүҙкәй, һине йәберһеткән ҡыҙыҡай үҙе тәртипһеҙ ул. Иркә ҡулдар бесәйҙең арҡаһын һыйпаған һәм ҡатын һүҙҙәрен дауам иткән. Һин көндәр буйы уның менән уйнайһың, йырлайһың, ә ул һинең башыңа ҡалаҡ менән мар тип яуап ҡайтарғыһы килгән бесәйҙең. Әммә ғәҙәттәге мар-мар урынына бесәй кешеләрсә һөйләшеп алып киткән ди. Юҡ! Мин ҡыҙыҡайҙы хурлай алмайым. Ул һәйбәт. Мин үҙем ҡумһыҙлығым арҡаһында шундай көнгә ҡалдым. Ул бит ҡаймаҡты һәр ваҡыт бәләкәй сеүәтәгә ҡойоп бирә ине. Үҙем генә ғәйепле, тигән был бесәй. Бесәй йомшаҡ йәшел үләнгә ялан сәскәләренә иҫәңгерәп ҡарап торған һәм башын күтәреп ҡатындан: «Мин ҡайҙа килеп эләктем ул?» тип һораған. «Һин Гөлбикә илендә. Ә бына был ҡыҙыҡай, минең ҡыҙым Гөлмөғжизә исеме. Тылсымсы булырға хыяллана. Бөгөндән алып һин кешеләр шикелле һөйләшеп, кешеләр шикелле күреп гөлдәр, ағастар, урман кейектәре менән аралашып, уларҙың телен аңлай башлаясаҡһың». Бына шулай тип әйткәндәр был бесәйгә. Бесәй аптырап һомғол буйлы йәш ҡатынға һәм уға бер тамсы
Алсыһыу кеүек оҡшаған ҡыҙға күҙ һалған. Йүләркәй һин! Йүләркәй, был тылсымлы илдә мин хужа һәм минең теләгем буйынса бында һәр нәмә һөйләшә ала, аңлаша ала. Һин был илдәге бер нимәгә лә аптырама, дип ҡатын тағы ла бесәйҙе яратып ала. Әйтергә кәрәк, зирәк, матур бесәйҙе был илдә бик тә яратып өлгөргәндәр. Ә ул ҡыҙҙы ныҡ һағынған, үҙенең хужабикәһен әйбет. Ә берҙән-бер көндө хатта уны төшөндә күргән. Имеш, ҡыҙ урындыҡ мөйөшөндә «Зәңгәргүҙ ҡайҙа икән? Зәңгәргүҙ ҡайҙа икән?» дип илап ултыра икән ди. Гөлбикә апай, зинһар өсөн, мине ауылға ҡайтар, дигән бесәй был төштө күргәс. Ярай, һинеңсә булһын, ҡайтарырмын. Тик шуны белеп ҡуй, кешеләр менән кешеләрсә һөйләшә алырһың. Әммә ҡоштарҙың да, кейектәрҙең дә, гөл үләндәрҙең дә телдәрен аңлай алыуҙан мәхрүм булырһың. Уныһы ярай ҙа ул. Һинең тылсымлы батшалығыңда отоп алған әкиәттәремде ҡыҙға һөйләй алыуымдан мәхрүм итмә, тип әйткән. Бик һөйләйһем килә уға шул әкиәттәрҙе. Ярай, һинеңсә булһын, дип ҡабатлаған Гөлбикә һәм 3 тапҡыр арҡаһынан бына шулайтып һыпырған. Уй, Зәңгәргүҙ! Зәңгәргүҙ! Урындыҡ мөйөшөндә илап ултырған ҡыҙ һикереп тороп бесәйҙе ҡосаҡлап алған. Һин ҡапыл ҡайҙа юҡ булдың ул? Юғалдың да ҡуйҙың, ә мин һине һағынып, бына илап ултырам тигән. Башҡа илама, йәме? Бына бит мин ҡайттым. Һинең башыма ҡалаҡ менән һуҡҡаныңды күреп торған бер тылсымсы апай мине йәләп үҙ иленә алып китте. Ниндәй илгә ул? Дип аптыраған ҡыҙыҡай. Гөлбикәнең тылсымлы иленә. Ә ул ил ҡайҙа? Белмәйем шул. Нисек инде белмәйһең? Ҡыҙ ҡапыл бесәйҙе ҡулынан төшөргән дә, күҙҙәрен селт-селт йомоп, Зәңгәргүҙҙән былай дип һораған. Әллә беҙҙеңсә һөйләшәһең инде? Дип аптыраған ул. Әйе, бесәй хужабикәнең аяҡтарына һырпаланған. Бына һиңә, бына һиңә. Ҡыҙ ололарса итек итеп бесәйҙең арҡаһынан бына ошолайтып һыйпаған. Уның һәр ваҡыттағыса иркәләүенән бесәй элеккесә арҡаһын дуғаландырып, мыр дип яуап ҡайтарған. Һәм кешеләрсә өҫтәп ҡуйған. Мин һиңә бик күп әкиәттәр алып ҡайттым. Ә ҡасан һөйләрһең? Дип һораған ҡыҙыҡай. Кисен, йоҡларға ятҡас һөйләрмен. Көндә кис бер әкиәт бүләк итермен мин һиңә тигән Зәңгәргүҙ йомарланып ятып йоҡоға талған ди. Осон булғандырмы был хәл? Әллә берәйһе уйлап сығарғанмылыр? Уныһы минең өсөн ҡараңғы. Тик ололар әйтеүенсә, шул ваҡыттан башлап бесәйҙәр бәләкәй балалар менән ятып, уларға тылсымлы әкиәттәр һөйләй башлағандар ди. Шуға күрә лә бәләкәй ҡыҙҙар һәм малайҙар бесәй дип атлығып торалар икән ди. Бына шулай, Әмилә. Юҡҡа ғына бесәйҙәрҙе яратмай улар. Әкиәттәр һөйләгәне өсөн яҡын күрәләр икән ди. Был бесәй һөйлә беләме әкиәт? Белә, әлбиттә. Бесәй беҙгә лә әкиәт һөйләр микән? Әлбиттә һөйләр. Шуның өсөн килде бит ул бөгөн әкиәт китабына. Бына тыңлағыҙ әле. Мяу, мяу. Шулай. Мин һеҙгә көнбағыш тураһында әкиәт һөйләйем бөгөн. Ишеттегеҙме ҡайҙа әйтеп әйтте бесәй? Әйе. Тыңлағыҙ. Икһеҙ-сикһеҙ зәңгәрлектән торған күк батшалығында ҡайнар йөрәкле, наҙлы ҡуллы, йылы ҡарашлы Ҡояш апай йәшәгән ти. Берҙән-бер көндө уның һап-һары сәсле, ай йөҙлө ҡыҙы тыуған икән ти. Тыңлаусан, итәғәтле бала булып үҫкән ул. Әсәһе ҡайҙа барһа ла, ниндәй генә эш башҡарһа ла, ҡыҙы уның эргәһендә йөрөгән икән ти. Бигерәк тә ҡыҙыҡай әсәһе менән бергә ер өҫтөнә ҡайнар нурҙар һибеп оҡшаған. Берҙән-бер көндө Ҡояш апай менән ҡыҙы Ырымбур далаларын нурҙар менән йылытып Урал тауы яғына юл тотҡандар ти. Шаулап ултырған имән урмандары,
нәфис қайындардың яқты сауқалықтары, қызыл тәнлі, яшел сәслі қарағайдар, балқу түстегі сәскелер кілемі, көміш хылы елға бойдарындағы туғайдар, урмандарға хыйынған ақландар, қыдықайдың көңіліне бигірек қош келген екенді. Әсәй, түшейм әлі мен ерге? Бик түшкім келет, деп ялбарғаны. Келешмәгәнді, өйләмә қыдым, deyip әйткәнді. Құяш апай, келешір, деп нықышқан қыз. Шулай дегенде яңғыз гына үскен балаларға хас үз-хүзлелек менән достарын етен елдерді сақырған. Аптыраған әсәһе башын һелкүдән башка бер эштә кыла алмаган ди. Елкәйдәр дип кыскырган. Дускайдар дигән у Әмирхан ял кыскырып бара. Дускайдар. Тап шулай дип кыскырган. Алып килгән әле яңгыр булыттарын. Күп тә үтмәгән зәп-зәңгәр күк йөзен кап-кара болыттар каплап алган ди. Дөресрәген әйткәндә, зәңгәр күзле, ак бөдрә сәсле малайдар йөгереп килгәндәр. Уларның кулларында һау менән сылатылган мамык төсле болыт китәктәре булган икән ди. Болыткайдар, дускайдар, яудырыгыз яңгырды, дип ялбарган уларга Кыдыкай. Уны без булдырабыз ул, дип әйткән малайдар. Малайдар болыттарды һыга башлагандар һәм ергә көмеш тамсылар һибелгән. Шуны гына көтүп турган Кыдыкай яңгыр тамсылары өстенә нурдар һибергә тотынган. Ул да булмай күк менән ерде тоташтырып, йыйгыр барлыкка килгән. Рәхмәт һезгә, дусларым, дип Кыдыкай кыскырып ибәргән һәм бәләкәй генә һипкесен әсәһенә тоттырган да шул күпер буйлап ергә төшеп тә киткән. Кызым, ни эшләвең был? Кояш апай әрнеүле тавыш менән кулдарын кызына һонган. Гафу ит, әсәкәем, дип әйткән Кояшкай. Кыдыкай яшел тугайга аяк баскан. Мин бер дә күземде һинән алмам. Һин кайда булһаң, мин шунда булырмын. Ай, кызым, дип Кояш апай каты көрһенгән. Шул көндән алып, безнең ердәрдә Кояш апайга охшаган йомры йөзле, хары сәсле үсемле үсә башлаган. Ысынлап та ул әсәһенә вәгъдә иткәнсә, тыңлаусан бала төсле Кояштан күзен алмас булган. Шуңа күрә кешеләр уны нимә дип атаган? Көнбагыш. Дөрес, көнбагыш дип атаган. Я үскәндәрем, Бөсәйнең әкияте охшанымы һезгә? Әйе. Афариндар, ә безгә бүгенгә хушлашырга вакыт итте. Хушыгыз. Хушыгыз. Осрашканга тиклем, кыздар, малайдар.